orurimi orw'Orugyamani beebembirwe Proscovia Nakagera hamwe na Samuel Ssebagereka bashoboorora ku okushomesa orurimi oru ruyambire aha beegi kubaasa kutunga emigisha kubaasa kushomera aheeru ahabwa busha oteireho n'okutungayo emirimo. Tugidde nnyo omu kusomesa olulimi Olugirimaani kubanga tukimanyi nti abaana abamu muno mu Uganda tebalina busobozi busobola bongerayo ku yunivasite ate nga e Bugirimaani omwana waba nga asobola okwogera olulimi obulungi asobola okufuna omukisa okugenda n'asomerayo ku bwereere ate wamala okusomerayo era aba asobola n'okufunayo omulimu kasita aba nga Olugirimaani alutegeera bulungi. N'ekirala kati tuli mu nsi eri competitive so tukkiriza nti omwana waffe waba asobola okwogera obulungi Olugerman e Uganda we bigaana aba asobola okugenda ne Germany nasobola okuba nga afuna ebirala byakolerayo. Bo abeegi abu twagambaho nabo bashoboorora ku eki kibayambire kutunga emikago oteireho n'abakubakwatiraho omu kushoma kwabo. Naye olulimi Olugerman lulina enkizo. Ekisookera ddala, luwa omukisa omuyizi okufuuka international, kye twaliyise okuba nti aja buli wantu. Abantu bangi basoma ebintu eby'enjawulo ne bamaliriza nga tebabikoze, naye olulimi si mulimu kyokka ate lukutuusa ku mirimu egy'enjawulo. Tufuna abatuweerera ate ebiseera ebisinga bazadde baffe ba tebalina ssente okusomesa ffe abaana abaabwe okumalako kati Abajamani babayambako okutusomesa tusobole omalako. Okuyiga German oba oguddeyo emikisa mingi. Okusookera ddala okola emikwano si wano wokka mu Uganda wabula ne mu nsi eya Germany n'amawanga amalala weewaawo agasoma Olugermany. Omu muringo nigwo gumwe, abeegi aba hamwe n'abashomesa abu twagambaho nabo baatushoboorora okugumirwa oku barikurabamu barikugira ngu baingi nibabiheza amatsiko barikugira ngu orurimi oru tihaine erikuza kubatwara ekireeteire baingi nibarekyera aho. Abaana mu environment mwebava babamalamu amaani bamugamba olulimi osoma lwaki? Buli omu amanyi mbu ensoma olujamani njagala genda bweru nkole nfune sente mbere mugagga. No, akasoomooza awo katumazeemu nnyo amaanyi ffe ng'abasomesa. Omwana omusomesa ekintu wano n'addayo olweggulo namugamba kyokola olugirimaani ako nno kamu. Akokubiri, okwegezaamu kutono. Omwana asoma German akoma kulwogera mu German room, bwadda emabbali ku compound okulwogera abeera atya nga. Samuel Kakande yashoborora ku okushomesa abaana aba orurimi Orugyamani kitakubaihaho ndimi zaabo z'enzariranwa beitu yaagira ngu nikibayamba aha kwongyera aha bwengye atyo yaashaba abazaire kubaasa kuhayo abaana baabo boona bakeega. Nsaba okukuutira abazadde, abasomesa oba oli awo ne ba stakeholders bonna abampuliriza nti bwe tutumbula ennimi engwira oba ennimi endala zino ng'Olugirimaani tekitegeeza nti nno tudibya Oluganda oba ennimi endala ezaffe ez'obuzaaliranwa wabula tuba tugattako akataffaali mu kukula kwaffe okw'omwoyo Mu kukula kwaffe okw'omu birowoozo. Ogu yagumizamu yayehanangiririza gavumenti kuteekateeka aha ky'okutongoza orurimi orw'Orugyamani kubaasa kushomesibwa omu mashomero goona. Amasomo nga Physics, Mathematics ne German ze tunayita combination. Essomo eryo twandyagadde gavumenti eyeyongere mu maaso okutukkiriza likkirizibwe mu butongole ne mu universities zino nti abaana abasoma amasomo ago ku A level bakkirizibwe okukola essomo lya Engineering. We Ambasada wa Germany omu Uganda, Omwami Mathias omu butumwa bwe obu yaarabya omuri Rebecca Junk aine nawe ebi yaagambaho. Germans are one of the largest tourist group in Uganda, that means the tourism industry needs people speaking German. Several German organizations like GIZ, KfW, DED, Malteser prefer recruiting young Ugandans with knowledge of German. This not only applies to Uganda, but also the whole of East Africa. As a German teacher, you can be almost sure to get a job because the language is taught at more than 16 secondary schools all over the country. The numbers will certainly go up in the coming years. Some of the best learners can go on to study in Germany where no Ishomero erya Saint Kalemba SS Villa Maria niryo rikwatsire omwanya gw'okubanza, Philadelphia SS Kiboga ryakwata ogwakabiri, Mengo SS ryakwata ogwakashatu kandi aba bihairwe ebirabo. Gashakwa Nuwakintu abwa Sky TV ag'enshonga.